Let your will be done. Munu yayi ke sielo ya nge Mfumu, bika luzolo ya nge ya salama. Behold, the handmaid of the Lord. Be it unto me according to thy Lokola Mama Maria tubaka na anzelu, bika luzolo ya nge ya salama. Lokola Mama Maria tubaka na anzelu, bika luzolo ya nge ya salama. Munu yayi kisielo ya nge. Bika luzolo ya nge, Mfumu, ya salama. Madame le directeur du cabinet, représentante personnelle de Monsieur le gouverneur de la province du Kongo Central, Excellence, le détachement d'honneur de la police nationale congolaise, garnison de Boma, est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion des ordinations presbytérales et diaconales au diocèse de Boma. Je vous invite à passer le détachement à revue. Commandant de détachement, commissaire principal, Mboli Tabu Albert. À vos ordres. na bampaya ya mono. Na yau, beto ke lomba na beto nyonso, beno telema. Beno telema samu beto yamba na kitoko nyonso na kiese. Yandi kaka mandanga manga yina salaka beto, salaka zulu na ntoto, ya nkaka ikele ve. Misa ya santu ke na lutwadusu ya mbuta nganga ya diocèse ya Boma, tata Monseigneur José Claude Mbimbi Mbamba Nzola. Mpangi José Claude, yandi ke kwiza twadisa misa yayi ya kafu-kafu, misa ya santu, kuna ke kwiza bieko ba diacre na banganga-Nzambi. Ba diacre iya, banganga-Nzambi ivwa. Beto zimbana ve mbuta nganga ya luzitu, tata Cyprien Mbuka, yandi kele pia na misa yayi na ndambu ya mpangi José Claude. Kaka na kusambilaka samu na banganga-Nzambi ya impa mpe ba diacre ya impa, mbuta nganga ke kwiza pesa dipolumi to kidimbu, kimbangi na tata Monsieur l'abbé Jean-Sébastien, samu na bamvula 25, jubilé d'argent sacerdotal. Jean-Sébastien me sala na diocèse ya Boma bamvula 6. Yandi ke nganga-Nzambi ya diocèse ya Évreux, yandi kwizaka na kimvwala awa na diocèse ya Boma. Yandi me sala na cathédrale Notre-Dame de l'Assomption, ti na paroisse Sainte Trinité ya Muanda. Beto ke vutusila Nzambi matondo samu na bamvula 5 ya banganga-Nzambi ya beto yina bialaka le 14 juillet 2019. Armel Mwanda, Manashi Ndembe, Jean-Paul Nzinga, Faustin Butsila, Joseph Swekila, Joachim Sassi. Bampangi ya beto ya paroisse cathédrale ke na kutengukila ntima mbutuka ya bawu: Edouard Nzita, Wivine Ndukuki, Précieux Timba, Précieuse Nzuzi, Catherine Lingomo, Lino Gabriela Escael, Jaron Kulala Pambu, Jovi Bayola Pambu. Beto ke sambila pia samu na bampangi ya beto me kokisa mvula 1 ya dikwela ya bawu ya Nzambi, Eugène Ndambi, Archange Ntinu. Beto ke sambila samu na bambuta ya ba consacrés ya cathédrale ke na kuvutusa matondo na Mfumu Nzambi samu na bamambote nyonso yandi me sala na bawu. Bitondo bisangu kudima mwene Nzambi, matondo ma Nyalunguba. Bana ya ya misa ke na kukota. Na manima ya bau bayina ke biala kisielo, kidiakono. Mpe na manima bayina ke kwiza yamba kiyekwa ya kinganga-Nzambi, kimvwala. Ke kwiza landila banganga-Nzambi yina me bialaka bakuluntu ya bau. Ba me vwata mponda ya mbwaki samu na kuzabisa beto ti misa yayi ke na kutwadusuna yandi mosi Mpeve Santu. Yandi nde ke kitulaka, yandi nde ke salaka na basakramento ya santu. Bambuta nganga ke kwiza zitika kuna na manima. Mpangi José Claude na tata mbuta nganga ya luzitu Cyprien Mbuka. Apôtre de la solidarité, Monseigneur Cyprien Mbuka kele na kati ya beto, mbuta nganga ya luzitu ya diocèse ya Boma. Mvwala ya kintwadi, apôtre de la solidarité. Bayina ke kwiza kuzwa kiyekwa ya kidiacre. Maluna Mapwati Joseph, Dengo Pwati Bruno, Tati Bambi Gilbert, Bangu Timba Jean-Claude, ba me kuma déjà na bisika ya bau. Bayina ke na kukota bakele bayina nde ke kwiza kuzwa kiyekwa ya kinganga-Nzambi. Kivwidi Kambu Dominique, Kivudu Mbumba Alexandre, Mbumbu Pongo Hubert Moïse, Ngumbi Soka André, Ngoma Kumbu Joachim, Nsambi Abraham, Nzuzi Ngoma Jean, Tasa Dibanzulu Félix, Tasa Mwanda Mathieu Cédric. Bau bobo, matondo mingi. Lumbu kinsambu, lumbu kimvutulila mamwene Nzambi matondo mu diambu di dikaba beni dio di bitalu-talu. Badiacre, bisielo, banganga zinzambi. Beto ke vutusa matondo samu na bayina me sadisa bau na kukuma na kitezo yayi. Beto ke vutusa mpe matondo na bambuta yina me ndima kupesa na dibundu na Nzambi bana yina. Beto ke yamba na kiese yonso banganga-Nzambi ya beto. Bayina ke na kusala kisalu ya kintwala, kintumwa, awa na kati ya diocèse ya Boma, mpe na badiocèse ya nkaka. Mpila yonso yi bana ba Nzambi me tuka kwaku diocèse yi Boma, ndutu va nganda, nzo Nzambi yi tata nkuluntu diocèse, mbuta nganga José Claude. Mpila yonso ya Nzambi me sangana awa na ntwala ya cathédrale Notre-Dame de l'Assomption. inzo ya Nzambi ya Mbuta Nganga ya diocèse ya Boma, samu na kuvutusa matondo na Mfumu Nzambi na misa ya santu, na dikaba ya ba diacre mpe banganga Nzambi, mpe na dikaba ya bukristu, dikaba ya makwela, makaba ya mutindu na mutindu ke katukaka na Mpeve Santu. Kudi Nzambi kuvutukanga matondo, luyayusu ayi nkembo, muna miaka ka miaka. Nzambi ke na kukota, ba ke na kudiudumuka na ntala ya santu, na inzo ya kinlongo. Ba me vwata ndele, mvwatu ya mbwaki, kidimbu ya Mpeve Santu ke na kusala na kati ya beto, ke na kusala na basakramento ya santu, ke na kusala na luzingu ya bakristu, na luzingu ya dibundu ya mvimba. Yina kiese ya beto, zanga ya beto, nzila ya kuvutusila Mfumu Nzambi matondo, funda di matondo, bitondo bisambu katika biyalunguba, bisieli bisweka ko, vayi bieka biyalunguba. Bamfumu ya leta mpe kele na kati ya beto. Ba me kwiza kuvutusila Nzambi matondo samu na mambote na yandi nyonso. Mbuta Nganga ke kwiza pesa dipolomi, kidimbu kimbangi ya bamvula 25 ya kinganga Nzambi na Monsieur l'abbé Jean-Sébastien, nganga Nzambi ya diocèse ya Évreux kuna na France. Yandi me kwizaka awa na diocèse ya Boma na kusala kisalu ya kingwala, prêtre en fidei donum. Yandi me kokisa mvula 6 awa na diocèse ya beto ya Boma. Mbuta Nganga José Claude ke na kuvungula mvila ya Nzambi, yau yina kisalu yandi ndimaka, kuvungula mvila ya Nzambi. Yamba na kiese yonso na lukwikinu lusambulu ya Mbuta Nganga na ntonono ya misa yayi. Na ndambu na yandi kele Mbuta Nganga ya luzitu, Tata Cyprien Mbuka. Ngwala ya kintwadi, apôtre de la solidarité. Ecce sacerdos. Beno tala Mbuta Nganga kukota na yandi na inzo ya kinlongo. Yandi ke kwiza sema ntala ya santu. Mpe na ntangu yina beto ke kwiza swidila. Bila nuni yola katunganga dianza dimboti ko. Mbuta Nganga makwiza tunga inzo kele biodi. Ecce sacerdos, Mbuta Nganga ke na kudiudumuka na inzo ya kinlongo, yandi ke kwiza sema ntala ya santu. Nkunga ke twadisa manaka ya kilumbu yayi, misa ya santu ya kilumbu yayi, mbuta nganga ya diocèse ya Boma, mpangi José Claude Mbimbi Mbamba. Na zina ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Mpeve Santu. Ndembama kala na beno. Beto vwanda samu na kuwa nsasa ya lumingu. Yoyo. Yoyo dibikaba. Bakulu, bakulula. Batata na bamama, matoko na bandumba, beno yonso me katuka ndambu na ndambu, yenge! Azola! Bampangi ya kieleka, mvila ya Nzambi ya diocèse ya beto ya Boma ke na kiese na kuyamikisa nsasa ya kilumbu ya lumingu awa na ntwala ya inzo ya Nzambi ya Mbuta Nganga. Beto ke na kusambila mpe kuyamba ndinga ya Nzambi yina ke kwiza tebusa beto ntima ti beto ikele bantumwa, bamvwala ya ngana ya Tata. Kaka na kilumbu yayi ya malongi ya kimvwala, Mbuta Nganga ya diocèse ya Boma, mpangi José Claude Mbimbi, ke kwiza tambikisa dikanda ya kisielo to kidiacre mpe ya kinganga-Nzambi na bamatoko 13. A beno ka kiese ko, ka nzanga ko, ka nsinya ko, ka nienzi ko. Inga yandi mosi Nzambi na lukanu na yandi ya kukula bantu, ke tindaka yina yandi me pona mpe me zona. Aketi bakulu bawu bazaba tuba mboti nsamu ti mwana toko batuma ku ngombo, buna mpaka bamona meni ayima. Ayi babwebwela, mfumu aku katuma bwilu, buna kadi tala ko. Kansi attention mpila mosi. Ngangu ya kimvwala, ngangu ya mvwala Nzambi ya kele ve samu na bamambu ya inza yayi, kansi ya kele ntete ntete samu na kulongisa bantu babaluka mintima mpe nzingulu meni ayima. Na yawu yandi mosi mvwala fwana zaba kukikebisa. Bila uvika bwala buna twami na nzo aku meni ayima. Nge me kitula munu nlongi samu na evanzeli. Kansi nge me zabisa munu ti munu mosi ntete fwana kwikila mpe kuzingila na yawu. A beno ka bwawu kwe? Kaka na misa yayi, beto ke sambila samu na Monsieur l'abbé Jean-Sébastien. Yandi ke kwiza yamba dipolumi ya bamvula 25 ya kinganga-Nzambi. Beto ke sambila pia samu na banganga-Nzambi yina me kokisa bamvula 5 ya kinganga. Beto ke sambila samu na bayina ke na tebukila ntima mbutuka ya bawu. Edouard Nzita, Wivine Buki, Précieux Tsimba, Précieuse Nzuzi, Catherine, Gabriela, Joron, Jordi. Mpe bayina ke tebukila ntima mvula ya bawu ya ntete ya dikwela ya Nzambi, Eugène Ndambi na Archange Ntinu. Beto zimbana ve bambuta ya ba consacrés ya cathédrale ke na kuvutusila Nzambi matondo samu na mambote na yandi ke na ndelo ve. Bampangi, awa beto me kubama na kuvutudila Nzambi matondo na misa yayi ya santu, samu na dikaba na yandi ya nene nene, beto ke telema, mpe na lutwadusu ya mbuta nganga, beto ke kukisala na ntwala ya mandanga manga. Beto me telema. Bampangi ya munu, tala beto me sangana lokola na kidima ya Mfumu Nzambi. Beto kele na ntwala ya ntangu ina beto lenda koka kotala ve. Beto yongila na kifufu, pene pene ya kifulu ya santu, samu Mfumu mona beto kiadi, mpe beto kuzwa grâcia na yandi. mbe ke buvwandila. Mbila Nzambi yi mangungu ko. A mbila Nzambi. Mosi na bakuluntu na kinganga-Nzambi ke kwiza yundula bayina fwana yamba kiyekwa ya kinganga na mbuta nganga. Yandi ke bandila na bayina me bokulwa na kidiacre. Bampangi, na ntangu yayi, beto ke bokila bayina fwana kuzwa kidiacre. Kana ba zona kuzwa bayinswa yina, wana ba ke yungila na ntwala. Malundama Pwati Joseph. Munu yayi. Sati Mbambi Gilbert. Munu yayi. Vangu Tsimba Jean-Claude. Munu yayi. Tembo Pwati Bruno. Munu yayi. Tata ya luzitu, dibundu ya santu ke yundudila nge bana na yandi yayi, mpe yandi ke lomba nge, nge sema bawu, samu ba kuma badiacre. Nge zaba kana ba me fwana kwandi. Bayukulu diambu yina. Mpe bakuluntu yina vwandaka lunda bawu, batubaka bangindu ya bawu. Bayonso tondaka bawu. Yawu yina, munu diaka, mu ke telema kimbangi ti bafwana kwandi. Beno batata na bamama, beno me ndima ya kieleka ti bana yayi ba me fwana kwandi? Matondo na Tata. A beno mosi, na kumonisa lutata ya beno na Mfumu ya beto Yezu Kristu. Beno me ndima, beno na meso ya Nzambi mpe ya dibundu, kuzingila na kukwela ve luzingu ya beno yonso, samu na kitinu ya Nzambi, na kusadila yandi mpe bampangi ya beno. Ninga, mu me ndima. Na lusadisu ya Mfumu ya beto Yezu Kristu, Nzambi mpe Nkudi ya beto, beto me pona bampangi ya beto: Malundama Pwati Joseph, Sati Mbambi Gilbert, Vangu Tsimba Jean-Claude, na Tembo Pwati Bruno, samu bakota na dingumba ya badiacre. Matondo na Mfumu. Balu balu. Azeku zeku. Kubokila bayina ke yamba kiyekwa ya kinganga-Nzambi. Ba ke yundu. Bampangi, Na ntangu yayi, beto ke bokila bayina fwana kuzwa kinganga-Nzambi. Kana ba zona kuzwa bayinswa yina, wana ba ke yungila na ntwala. Mbumbu Pongo Hubert Moïse. Munu yayi. Nsambi Abraham. Munu yayi. Sasa Mwanda Mathieu. Munu yayi. Kimvwidi Kambu Dominique. Munu yayi. Ngoma Kumbu Joachim. Munu yayi. Kivudu Mbumba Alexandre. Munu yayi. Sasa Dibanzulu Félix. Munu yayi. Nzuzi Ngoma Jean. Munu yayi. Mvumbi Nsoka André. Munu yayi. Tata. Tata ya luzitu, dibundu ya santu ke yungila nge bana na yandi yayi, pe yandi ke lomba nge sema bawu, samu ba kuma banganga-Nzambi. Nge zaba kana ba me fwana kwandi. Bakristu yina zaba bawu, bayukusuku diambu yina. Pe bakuluntu yina vwandaka lunda bawu, ba tubaka bangindu ya bawu. Bayonso tondaka bawu. Yawu yina munu diaka mu ke telema kimbangi ti ba fwana kwandi. Beno batata na bamama, beno me ndima ya kieleka ti bana yayi ba me fwana kwandi? Na lusadisu ya Mfumu ya beto Yezu Kristo, Nzambi pe Nkudi ya beto, beto me pona bampangi ya beto, Mbumbu Kongo Hubert Moïse, Sambi Abraham, Sasa Mwanda Mathieu, Kimvwidi Kambu Dominique, Ngoma Kumbu Joachim, Kivudu Mbumba Alexandre, Sasa Bibanzulu Félix, Zuzi Ngoma Jean, na Mbumbi Soka André, samu beto vwatisa bawu bikanda ya banganga-Nzambi. Kana Mvila ya Santu me ndima bamambu nyonso yina, yandi ke monisa yawu na yalunguba na kubulaka maboko, maboko. Matondo na Tata. Bakomba kubedi mboti, mboti kweta vutuka meni aima. Na ntangu yayi, beto ke telema samu na kuyimbila muyimbu ya beto ya nkembo. Beto yimbila beto nyonso samu na kukemisa Nzambi mpe E Nzambi, nge ke monisaka na bantu me zimbala kiezila ya bukieleka ya nge, samu bau vutuka diaka na nzila ya mbote. Pesa na bayina yonso ke tubaka ti bau kele bakristu ngrasia ya kukatusa na ntima ya bau nyonso yina fwanana ve na dizina yina. Mpe awa nge zonaka kupesa na mvila ya nge basungi, dukula na dibundu ya nge mpeve ya ngolo mpe ya kutwenguka, yina ke kitula bisielo ya nge yayi bisadi ya mbote, samu na kusala na ntala ya nge balongisi ya kieleka ya evanzeli ya nge, mpe bantu ya ngolo mpe ya bulembe. Na Yezu Kristu Mwana ya nge. Tuka ntama tii na bamvula yonso. Mama Esdras. Amazias, nganga-Nzambi ya Betel, tubaka na mulubudi Amos: Kwenda ya nge, katuka awa na bambonika ya nge, tii na insi ya Yuda. Kuna nde nge lendaka bakila luzingu ya nge na kusala kisalu ya nge ya mulubudi. Kansi awa na Betel, lemba kulubula, samu yau ikele kisantu-santu ya ntinu, tempolo ya kitinu. Amos vutusaka na Amazias: Munu vwandaka mulubudi ve, ata mwana ya mulubudi ve. Munu vwandaka musungi ya bangombe, mpe munu vwandaka bongisa bikunusu ya munu. Kansi Mfumu Nzambi bwilaka munu na ntangu munu vwandaka na manima ya nkangu ya bangombe, mpe yandi tubilaka munu: Kwenda, nge kwiza vwanda mulubudi samu na mvila ya munu Israël. Ndinga ya Mfumu. Ntangu ya zole. Bampangi, luzolo ya kukandalala ya Nzambi kele ti bantu yonso kituka bana na yandi na Yezu Kristu. Yau yina diswekamu ya nene nene ya lukwikinu Santu Polo ke na kusakula na mukanda na yandi na bakristu ya Efeze. Beto landa. Yandi sambuka Nzambi, Tata ya Mfumu ya beto Yezu Kristu. Kuna na zulu, yandi fulusaka beto na lusakumunu na yandi ya bumwela na Yezu Kristu. Na yandi, yandi ponaka beto na ntwala ti nza salama, samu beto vwanda na nzola, basantu mpe bantu ya kukondwa disembolo na meso na yandi. Yandi sidikilaka beto na kukituka samu na yandi bana na Yezu Kristu. Tala yina yandi zonaka na bumbote na yandi, na luyayisu ya nkembo na yandi, na ngasa yina yandi fulusilaka beto na Mwana na yandi ya nzola, yina ke bakila beto na menga na yandi, luvulusu, ndemboso ya banzimbala ya beto. Yau ikele ya kusuka ve, ngasia na yina Nzambi fulusilaka beto bunzumbi mpe mayele na kuzabikisa beto diswekamu ya luzolo na yandi, yina yandi kanaka kusala na Kristu, na kitezo yina bantangu ke kwiza sundukila. Na bumbote na yandi, yandi vwandaka na dibanza ya kumonisa na inza ya mvimba, yina kele na zulu mpe yina kele na ntoto, na kukutikisa nyonso na lutwadisu ya Mfumu mosi Kristu. Na yandi, Nzambi sidikilaka beto na kukituka mvila na yandi. Samu yandi yina ke kokisa nyonso yina yandi kanaka kusala, yandi zonaka ti beto vwanda bayina tulaka kivuvu ya bau na Kristu, na luyayisu ya nkembo na yandi. Na Kristu beno diaka, beno kuwaka ndinga ya bukieleka, nsangu ya mbote ya luvulusu ya beno. Na yandi, awa beno me kuma bakwikini, beno bakaka kidimbu ya Mpeve Santu. Mpe Mpeve yina Nzambi sidikilaka, yau ikele luyamukusu ya ntete yina yandi pesaka beto na yulu ya kikuta yina beto ke kwiza baka na kilumbu ya lukudulu ya nsuka na luyayisu ya nkembo na yandi. Yayi ke ndinga ya Mfumu. Yina ke ndinga ya Mfumu. Bampangi, ndinga kitukaka musuni. Beto kuwa yandi. Nsangu ya mbote ya Yezu Kristu, mutindu ya soniminaka na Santu Marki. Nzunga Boto. Kadisa. Yezu bokilaka ba-12. Mpe na mbala ya ntete, yandi tindaka bau zole zole. Yandi pesaka bau yenswa na zulu ya bampeve ya imbi. Yandi tuminaka bau na kunata ata kima mosi ve samu na nzila, kaka yinti na diboko. Na kunata ata dipa ve, ata kutu ve, ata kisengo mosi ve ya mbongo na nsinga ya luketo ya bau. Beno vwata basapatu na makulu, beno nata kiyunga ya nkaka ve ya kuviakisa. Yandi tubilaka bau diaka: Na ntangu ba ke yamba beno na konso inzo, beno vwanda kuna tii na kilumbu beno ke katuka na bwala yina. Kana na bwala mosi ba me manga kuyamba beno mpe kuwa beno, beno katuka kuna na kupupula putulu ya bitambi ya beno. Ya ke kwiza vwanda kimbangi samu na bau. Bau kwendaka, mpe bau yamikisaka lubaluku ya ntima. Bau vwandaka fukusa bampeve ya imbi, kupakala mafuta na bambevo, mpe kubelusa bau. Yezu sosele, sosele. Beto ke telema. Mwana Nzambi sosele, sosele. Alongo mwana lezi. Yau lamba kuna malavu mandika Paulolo. Batata, bamama, bampangi ya luzolo, konso muntu na mulongo na yandi, kansi na meso ya Nzambi, beto nyonso bana ya Nzambi. Mbote ya beno, eh? Mbote diaka. Beno ba jeunes, shalom. Salamuni. Yenge. Zola. Mama catholique ya diocèse ya Boma. Wapi beno, mama catholique ya diocèse ya Boma? Alléluia. Bampangi ya munu, kiese ya nene kele na beto na kusangana na ntwala ya inzo Nzambi ya cathédrale ya Boma, samu na kuvutula matondo na Mfumu Nzambi na dikaba ya nene yandi me pesa na mvila na yandi. Dikaba ya bisadi, badiakre iya, dikaba ya banganga-Nzambi ivwa. Bakulu ya beto tubaka: bwala bwaku bubwelamanga nzo, ka bubotoka. Beto fwete vutula matondo na Mfumu Nzambi. Bakulu bwelaka tuba na beto, kubele mbote kuvutuka. Nde samu na dikaba ya nene, beto ke tuba na Mfumu Nzambi: bitondo ve. Kiese na kubaka bisielo, bisadi, e kwiza dikila mvila ya Nzambi. Kumisina mvila ya Nzambi, bangrasia ke katuka na yandi mosi Tata. Nde na ntwala ti babaka dikanda ina, beto zona na ndinga Nzambi yayi beto kuwa. Kupesa bau malongi ko, samu bakulu tubaka, kamba nyo nkwenda bika nyo. Bila diela mutu. Bwela diaka longa longa kilonga Nzambi. Mutu widi moyo. Malongi. Samu na kulandakana nzila. Mutindu ya kufwana. Lokola beto sambilaka ya na ebandeli. Mfumu Nzambi, sala ti bayina ke tubaka ti ba ke bakristu, batatuka na nzila yina ya kuvenga, balulama. Mutindu mosi bawu mpe balulama, mutindu me kwendila kisalu ya kidiacre to ya kinganga-Nzambi. Amen, amen. Nde ndinga ya Nzambi ya lumingu yayi ya ke pesa beto malongi. Malongi bika kaka samu na bawu, kasi samu na beto nyonso. Mingi mingi bayina kukipesaka, pesaka luzingu ya bawu samu na dibundu, samu na Tata Nzambi. Beto me kuwa na lutangu ya ntete, lutelo ya lubudi Amos. Amos vandaka sunga bibulu na yandi kuna bayinti na yandi. Kasi Nzambi zabisaka yandi: telema, kwenda sala kilubudi. Yandi me tuba: mu butukaka munu lubudi ve, mu vandaka ve mwana lubudi. Kasi yandi mosi Nzambi zabisaka mu telema. Atako bayina kaka ke na kuzabisa yandi: kwenda sala kilubudi ya nge sika kaka, bika beto tranquille. Yandi me tuba: Nzambi me tinda munu, mu ke telema. Samu bakulu tubaka mbila Nzambi. Me bwela zabisa beto, mfumu aku tumini bwilu, kadi tala ko. Mbusa. Me telema. Beno mpe mutindu mosi, beno zaba. Beno ke vwanda bisielo ya Nzambi samu na kukumisa mambu ya Nzambi na mvila, na kumona wonga ve. Kisalu ya Nzambi ya kele ve mutindu Amazias, yina vwandaka, bon, nganga-Nzambi, ke sosa kisalu yina lukumu mwamba. Beno, kisalu ya beno, telema. Kumona wonga ve, tuba bukieleka ya Nzambi, kwenda na mvila. Mutindu na bakuwa ndinga ya Nzambi, mpe babaka luvulusu. Kasi attention, mpila mosi, Santu Polo me tebusa beto ntima, beto sudika bunene, lukumu, luvalu ya lutelo ya beto nyonso bakristu, kasi mingi mingi lutelo yina ya beno. Ya bika vwanda nyundu, bana baleze, bakitula tebolo ke. Attention, sudika luvalu ya diambu yina. Nzambi bokilaka beno banda na ebandeli, samu beno landa lutelo ya kisantu. Longisa évangile na baninga. Nde sudika luvalu, bunene ya lutelo ya beno, mpe pesa yau kilo, pesa yau valeur ngeyo mosi. Na évangile beto me kuwa, Yesu Kristo yandi mosi ke bokila, mpe ke tinda ba apostolo na yandi. Babanda kisalu. Diambu beto na lunda, yandi me tinda bau zole na zole. Zole na zole. Bika konso muntu nzila na yandi. Samu basudika ti kisalu ya Nzambi, bafwete sala yau na kintwadi. Sika mosi. Mpe yandi me lomba na bau, babika vukumuka na bamambu ya ntoto. Kukanisa, ayinki mu ke nata, kuna mu ke kwenda, yinki mu ke sala réserve. Non. Bika distraction na bima ya ntoto. Tala yina nge fwete sala, yamikisa ndinga ya Nzambi, kwenda. Yandi mosi Nzambi zaba, nge kwenda kuta bantu. Bayina ke kuwa ndinga ya nge, ba ke yamba nge. Nge ke zinga, nge ke vwanda mbote. Nge yo landakana kisalu ya nge. Yayi ke mayele wana pesa beto mutindu ya kusadila kisalu yina Mfumu Nzambi me pesa beto. Parce que kisalu yango beto zaba, bampangi. Konso kisalu yina ke vwandaka ya nene, bampiangu ke vwandaka. Nge na kwenda kaka ve sadila yawu mutindu yina ngulungulu. Non. Bakulu ya beto tubaka: Mwana lemvo udia ke kimbote. Yawu. Longuka bulemvo. Zinga na bulemvo pe na luzitu. Tina mbuta nganga na yina nge me kangama. Samu kisalu ya Nzambi, kinganga-Nzambi ya ke vwandaka ve ya nge yo mosi. Nge ke ya kukangama na piskopu tina dibundu yina nge ke sadila. Zingila na mutindu yina. Pe na mutindu yango ya kuzingila, kukipesa mvimba luzingu ya nge samu na kisalu yina ya Nzambi. Kukipesa mvimba yango ya ke monikisaka na engagement beno ke bakaka na beno mosi na kukwiku ve, kuzinga na kukwela ve, samu luzingu ya beno nyonso ya vwanda samu na dibundu, tina mvila yanga na Tata, na kusambila samu na mvila, bréviaire, misa, mutindu yina. Bakulu ya beto tubaka, uzola vanda, kana nge me ndima kisalu yina, ndima pe mambi na ke kuna, mutindu dibundu me zonina yawu. Kuzinga pe na bumpangi na baninga nge banganga-Nzambi. Yezu tindaka bawu zole na zole. Ba vwandaka dingumba. Bapostolo ba vwandaka bokila ba 12. Tuba ve konso muntu nzila na yandi. Beto, yawu nzila beto bakaka, kuzinga sika mosi na bampangi. Zaba pe kuzinga na bampangi. Nde diambu yina kusalasana, kuzolasana, pe kukipesa luzitu, bampangi na bampangi, mutindu beno ke na kuzingila. Yawu yina bamambu beno fwete sadila. Na beto ke na kwiza, na beto ke kuna, bisadi ya Nzambi. Na kuzingila mutindu na bumosi, beto ke monisa ti ya kieleka, beto ke sadila Yezu Kristu, pe yandi nde me tinda beto. Bampangi, aleluya. Amen. Nde yawu yina mu ke tuba na beno bampangi nyonso. Beno sambililaka bisadi ya Nzambi. Beno sadisaka bawu. Beno zola bawu na esprit ya mutindu yina ba ke vwanda ya kukindama na kisalu ya bawu. Na katekismu ya ntama, ti ntangu ya ba longisaka beto: Sadisa dibundu mu mikinza miandi, ayi mu ke bolo lusielo yandi. Ya kele engagement ya beto, beto bakristu nyonso, na kuyamba bampangi ya beto. Beto zaba diaka diambu yina na bawu, na beto. Mutindu beto na kutubilaka yawu, pe beto na kutambudilaka yawu. Beto nyonso, beto simbasana. Beto tambula nzila kaka. Nde yawu yina, na malongi yina, beto bakaka lukanu na ngonda ya septembre, ba délégués dibundu nyonso, beto ke vwanda na synode ya beto. Ya kele diambu ya nene samu na eklezia ya beto. Samu na kutala wapi mutindu beto yambilaka lutelu ya Nzambi, mutindu beto ke na kusadila pe kuzingila yawu. Kutala wapi sika beto me katuka. Yinki ba kubisinaka beto. Kutala wapi sika beto me kuma. Pe samu na kubongisa nzila, kutala wapi sika beto nyonso beto fwete tala na ntwala mutindu beto fwete kwendela. Nde yawu yina mu zola na dilwaku yayi zabisa bampangi. Samu diambu yina ya salama, lukutakanu ya nene. Sabala ya mvimba, beto fwete bongama. Beto ke vwandaka na ntwala ti beto sala diambu. Bantu ke katuka ntama sadisa beto. Beto mosi ke koka ve. Mambu nyonso yina, yau beto ke tadila. Nde mu ke loza diaka lukovi na beno nyonso. Konso muntu nata kima na yandi, na mayele na yandi, mabanza na yandi, pe lusadusu na yandi. Samu lukutakanu yina ya salama mutindu ya kufwana, beto bongisa, beto nyevisa dibundu ya beto. Abe luwa kweno? Mu zona diaka tebusa beno ntima. Bampangi, mvula mvimba me luta, beto me kota na mvula ya zole. Inzo Nzambi ya lukumu, cathédrale ya episkopo ya Boma, ya kele ya kukangama. Samu diambu kwisaka, beto ke futa tonda Mfumu Nzambi. Plafond kubwaka, bantu vwandaka kuna ve. Kana bantu vwandaka kuna, keti kiadi, pe mambu ya nene. Kasi Nzambi sadisaka beto, mambu yina ya lutila ntama. Beto lombaka, tubaka, pesa lukosi. Beto bongisa inzo Nzambi ya beto yayi. Ya kele na ntwala beto. Ba ke zabisa beto. Bongele meso. Mwene. Beno ke mona bisalu ya ke na kusalama. Kansi ya manisa ntete ve. Pe beto zona, lokola inzo Nzambi yayi, beno zaba na histoire. Be ke na mona yina ya fioti. Yau nde, yau yayi ya impa kuzaka vinginina. Cathédrale yayi ya Boma, ya kele yau ya ntete ya insi ya beto ya Congo, pe na Afrique centrale nyonso. Ya kele sika ya kukembisa Nzambi, kusambidila. Kasi samu na beto nyonso, monument ya nene. Ya yina mbote beto nyonso. Beto kubika bangolo, zibula mintima pe maboko, samu ya bongama mbote-mbote. Plafond ke na kumanisa, beno ke mona yau. Kasi beto zona pe na kati ya bongama mutindu ya kufwana. Climatisation vwanda ya mbote. Mutindu beto kele awa, beto ke koka diambu yina ve. Yau beto tubaka. Kana mambu nyonso yina manisa ve, inzo Nzambi ke bikana ya kukangama. Beto ke kota kuna ve. Samu kana beto me kota, diambu me kwizila beto, beto bakana mambu. Nde yau yina mu ke lomba na beno nyonso. Konso muntu, beto zaba, beto tala inki beto fwete sala, samu bisalu ya kwenda malu pe ya manisa. Beto sala luzolo ya mbote. Pe na kusala mutindu yina, Nzambi yandi mosi ke bwela kutusila beto mambote, bangrasia pe lusakumunu. Bien chers frères et sœurs dans le Christ, fraternelle salutation à tous et à chacun. Cordiale bienvenue à cette Eucharistie du 15e dimanche du temps ordinaire B, à l'esplanade de notre église Notre-Dame de l'Assomption, cathédrale de Boma. En ce jour, l'église Famille de Dieu qui est à Boma rend grâce à Dieu pour le don précieux d'ordination diaconale et presbytérale. Par la grâce de Dieu et des mains de votre serviteur, quatre jeunes gens vont accéder à l'ordre des diacres et neuf diacres à l'ordre de prêtres. La parole de Dieu que l'Église propose à notre méditation en ce dimanche vient à point nommé. En effet, elle parle de la vocation et de la mission du prophète, de l'élu ou de l'apôtre de Dieu. Elle rappelle à tous la dignité et les exigences de notre vocation baptismale et, de manière particulière, elle interpelle et édifie ceux que le Seigneur appelle au ministère sacerdotal. Dans la première lecture, il est question de la vocation du prophète Amos. Ce dernier n'était ni prophète ni fils de prophète. De métier, il était bouvier et cultivateur. Mais le Seigneur l'a saisi et envoyé : Va, tu seras prophète pour mon peuple. Aussi a-t-il obéi au Seigneur et s'est mis à prophétiser, malgré l'hostilité et la pression du prêtre Amasias, fonctionnaire à la solde du pouvoir. Dans la deuxième lecture, saint Paul nous rappelle notre vocation commune à la sainteté. Dieu nous a choisis dans le Christ avant la fondation du monde pour être saints, immaculés devant lui dans l'amour. Il nous a prédestinés à être pour lui des filles et fils adoptifs par le Christ Jésus. En lui, nous sommes devenus le domaine particulier de Dieu. Il a voulu que nous vivions à la louange de sa gloire. Après avoir écouté l'évangile, parole de vérité, nous avons reçu la marque de l'Esprit Saint. Quelle belle et noble vocation pour tout baptisé, et a fortiori pour tout consacré, élu et envoyé pour annoncer l'évangile du salut. Dans l'évangile, Jésus appelle et envoie les 12 en mission avec mandat d'étendre le règne de Dieu en annonçant l'évangile. Il leur confère le pouvoir de chasser les esprits impurs et d'accomplir les signes et les prodiges. Dans leur ministère, il leur recommande de ne pas s'encombrer de biens matériels, mais de compter sur la providence divine et sur l'hospitalité et la générosité des personnes auprès de qui ils sont envoyés. En outre, il les enjoint de travailler en équipe, deux par deux, dans l'esprit de collégialité et de synodalité. Chers ordinands et fils bien-aimés, je voudrais m'adresser à vous de manière particulière. Devenez et demeurez des diacres et des prêtres au courage prophétique, épris de liberté et de justice sociale, à la suite du prophète Amos. Devenez et demeurez des disciples missionnaires du Christ, libres à l'égard des biens matériels, mais accrochés à l'essentiel, le ministère pastoral. Des agents pastoraux travaillant en équipe, dans la lettre et l'esprit de la synodalité. Devenez et demeurez des élus ou consacrés dignes de leur vocation et conscients de la noblesse de leur mission, comme le recommande saint Paul. Laissez-moi vous rappeler quelques fondamentaux de notre vie sacerdotale et de notre ministère ordonné. Dans l'Église catholique, il n'existe pas de diacre ou de prêtre acéphale. Incardiné dans une église locale, un diocèse, ils dépendent des évêques, successeurs des apôtres, et en cette qualité, vicaire et légat du Christ. De ce fait, ils sont revêtus de la plénitude du sacrement de l'ordre. Tout ça, vous le trouvez dans la constitution dogmatique sur l'Église, Lumen Gentium, et dans le décret sur la charge des évêques, pastorale des évêques, Christus Dominus. Les religieux, eux non plus, ne sont pas acéphales. Ils dépendent de leur supérieur majeur. Donc, on dépend des évêques. À leur tour, les évêques transmettent, suivant des degrés divers, la charge de leur ministère aux prêtres et aux diacres. Par l'ordination, les prêtres, tout en n'ayant pas la charge suprême du pontificat, ils sont consacrés pour prêcher l'Évangile, pour être les pasteurs de fidèles et pour célébrer le culte divin. Quant aux diacres, placés au degré inférieur de la hiérarchie, ils sont ordonnés pour le service du peuple de Dieu dans la diaconie de la liturgie de la parole et de la charité, en communion avec l'évêque et son presbytérium. Aussi, prêtres et diacres, avant d'être ordonnés, promettent-ils obéissance et respect à l'évêque. En outre, pour marquer leur donation totale et sans partage pour l'Église et pour la cause de l'Évangile, ils s'engagent librement au célibat et à la récitation, la célébration du bréviaire, la prière pour l'Église et au nom de l'Église. Par ailleurs, en vertu de la fraternité sacramentelle, ils sont instamment exhortés à soigner et à promouvoir la vie communautaire, la solidarité, partage, et le travail en équipe dans un esprit de communion, de collégialité et de synodalité, sans oublier la participation active et l'implication effective dans les efforts d'auto-prise en charge de l'Église. Voilà les fondamentaux de notre vie et de notre ministère. Frères et sœurs en Christ, priez pour vos pasteurs, évêques, prêtres et diacres, afin qu'ils soient fidèles à leurs engagements sacerdotaux et ministériels. Oui, chers frères et sœurs, priez pour votre évêque, priez pour vos prêtres, priez pour vos diacres, priez pour tous les consacrés. Priez aussi pour les jeunes en formation initiale, séminaristes, novices, postulants, aspirants. Tous, ils ont consacré ou veulent consacrer leur vie à la louange de Dieu, à l'édification de l'Église, au service et à la sanctification de l'humanité et du monde. Portez-les dans votre cœur, dans vos soins, dans vos prières de chaque jour. Frères et sœurs, tous ensemble, main dans la main, marchons sur notre chemin synodal. Pour rappel, nous célébrons au mois de septembre notre synode diocésain. Septembre, c'est dans un mois et demi, c'est bientôt. Et c'est notre affaire à nous tous, c'est l'affaire de chacun. Apportons donc notre contribution aux préparatifs et à la tenue de ce grand événement ecclésial, événement diocésain. Enfin, pour terminer, je relance un appel, un appel vibrant aux fidèles du diocèse de Boma, mais également aux hommes et femmes de bonne volonté. Les travaux de réfection de notre cathédrale, dont le plafond avait cédé il y a plus d'une année, se poursuivent. Faisant d'une pierre deux coups, nous voulons, en plus du nouveau plafond, construire dans la sacristie des toilettes pour les célébrants, réparer et ajouter des chaises pour les fidèles, puis doter la cathédrale d'un dispositif de climatisation à la hauteur de ce haut lieu de culte et monument historique. De fait, Boma est la première cathédrale du Congo et de toute l'Afrique centrale. Je l'ai dit, je le répète, aussi longtemps que les travaux ne seront pas achevés, l'église, hélas, restera fermée. Nous vous remercions pour votre participation, votre contribution. Sans blesser leur modestie, la liste des contributeurs et bienfaiteurs sera rendue publique au moment opportun. Ouvrons les yeux, le cœur et les mains. Apportons chacun notre part à la réfection et à la climatisation de notre cathédrale. Le Seigneur nous le rendra au centuple en abondantes bénédictions. Tout pour la gloire de Dieu, pour notre sanctification et le salut du monde. Bampangi yina kele na makutu ya kuwila yandi. Yina kele na ntima ya kulundila yandi. Lunda. Yina kele na ngolo pe na ntima ya mbote ya kusadila yandi. Sadila. Aikwenda, aikwiza bu. Pia. Beno bana ya munu ya luzolo, na ntwala ya kuzwa kidiacre, mbote beno zabisa ntete na bayonso kele awa, kana beno zona beno kuzwa bikanda yina, mpe kuzingila mutindu fwana zingila bantu me vwata bikanda yango. Beno zona mu sangikila beno maboko, samu na dikaba ya Mpeve Santu, beno kituka badiacre ke sadila dibundu. Inga, mu zona. Beno zona kwandi kunatina na buvumbama mpe na nzola mfunu ya kidiacre, kusadisa mbuta nganga, banganga-Nzambi, na mvila bakristu, samu balandakana mbote-mbote Nzambi. Inga, mu zona. Beno zona kwandi mutindu tubaka apostolo Paul, kulunda mbote diswekamu ya lukwikinu na mitima ya beno, kulongisa yawu na bandinga ya beno, mpe na bambonosono ya beno, na kubalula ve evanzeli na malongi bikilaka beto batata ya beto na eklezia. Inga, mu zona. Beno zona beno kusambilaka konso kilumbu, mutindu ke lombila kisalu ya beno, ndutu kusambila bréviaire samu na eklezia, mpe samu na inza ya mvimba. Inga, mu zona. Beno zona kwandi kubaka ntungulu ya luzingu ya beno na mbonosono ya Kristo, yina beno ke kwiza kabudilaka nzutu na menga na bakristo. Inga, na lusadusu ya Nzambi, mu zona. Kana ya kele ya kieleka, mbuta nganga ke kwiza fisikisa diaka na kutalaka nsila ya beno ya bulemvo. Kulemvukila mbuta nganga lokola yandi mosi Mfumu ya beto Yezu Kristu. Mabakiloza mu kata mbuta nganga. Nga mwana kafwila mu kata ngwandi ndingi pilanka. Joseph, na ntangu yayi, nge ke pesa nsila ya luzitu mpe ya bulemvo na kuzingila ntima mosi na munu tii na bavimbi ya munu? Inga, mu ke pesa nsila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Gilbert, na ntangu yayi, nge ke pesa nsila ya luzitu mpe ya bulemvo na kuzingila ntima mosi na munu tii na bavimbi ya munu? Inga, mu ke pesa nsila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Jean-Claude, na ntangu yayi, nge ke pesa nsila ya luzitu mpe ya bulemvo na kuzingila ntima mosi na munu tii na bavimbi ya munu? Inga, mu ke pesa nsila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Bruno, na ntangu yayi nge ke pesa nsila ya luzitu pe ya bulemvo na kuzingila sika mosi na munu tii na bavindi ya munu? Yinga, mu ke pesa nsila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. L'obéissance à l'évêque diocésain et à ses successeurs. Bwabu mbi, bau pia ba ke kwiza pesa bansila. Reculez, s'il vous plaît. Donc, vendre les macarons, ça veut dire que vous entrez partout. Hein? Bana ya munu ya luzolo, na ntwala ya kuzwa bikanda ya kinganga-Nzambi, mbote beno zabisa ntete na bayonso kele awa, kana beno zona beno kuzwa bikanda yina mpe kuzingila mutindu fwana zingila bantu me vwata bikanda yango. Beno zona kituka banganga-Nzambi samu na kusala sika mosi na bambuta nganga kisalu ya kukeba mvila ya Nzambi na lusadusu ya Mpeve Santu? Mu zona. Beno zona kuzabisa konso ntangu maswekama ya luzingu ya Yezu Kristu, mutindu ke longisilaka Eklezia Santu, samu na kukembisa mpe kubongisa mitima ya bantu? Mu zona. Beno zona sudikisaka na luzitu mpe na bunzumbi Evanzeli ya Santu, mpe kuzabisa mbote-mbote lukwikinu ya Katoliko? Mu zona. Beno zona sangana konso ntangu na Yezu Kristu, Mbuta Nganga, samu na beno. Beno zona mpe kukisema na Nzambi samu na luvulusu ya bantu? Ninga na lusadusu ya Nzambi mu zona. Samu na kumonisa ntieleka ya bama, buna kuna ku difumu andi. Kadi kwe didila kunkaka, kadi kwe lemvukila kunkaka ku difumu aku. Hubert Moïse, na ntangu yayi nge ke pesa nsila ya luzitu mpe ya bulemvo na kuzingila ntima mosi na munu tii na bavingi ya munu? Ninga, mu ke pesa nsila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Abraham, na ntangu yayi, nge ke pesa nsila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Mathieu, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Mosi mosi, kadi swami na kumbusa pupidika. Dominique, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Joachim, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Alexandre, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi yonso ya munu. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Nkambu kinzi ka Mfumu, nge wisa babiala kwe? Félix, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Jean, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. André, na ntangu yayi, nge ke pesa nzila ya luzitu pe ya bulemvo, na kuzingila ntima mosi na munu, tii na bamvingi ya munu yonso. Ndinga, mu ke pesa nzila. Yandi mosi Nzambi manisa sala mambu yonso yina yandi zona na nge. Amen. Baka luvelo ya moyo ya Mfumu Nzambi, yandi zona sukula bawu na insi ya Bangui. Nzambi kutulu ke ta bukila. Bampangi ya munu ya luzolo, sika mosi na basantu ke vovilaka beto na Nzambi, beto lemidila makiadi na yandi, samu yandi fulusa Mpeve na yandi ya Santu na bayina yandi me pona na kisalu ya kidiacre mpe ya kinganga-Nzambi. Litanie des saints. Bokila basantu, bavwanda na beto, basambidila beto, bavovila beto, ntoto basambidila bamatoko yayi. Si on veut rester debout devant Dieu, on doit apprendre à le prier à genoux. minutes 30. 20 30. Et kuna, nzembo soki esili nango. Nzembo soki esili. Mfumu, kuwa kisambu ya beto. Awa bakulu ya beto na zulu ke vovila beto na nge, fulusa, a Mfumu, Mpeve Santu na mvila ya nge me sangana awa. Ndutu na biselo ya nge yayi, nge ke kwiza yamba na dingumba ya basungi ya nge na ntangu yayi. Pesa bawu ngrásia ya kukitukila bambangi ya nge ya kieleka. Na Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Amen. Beka bakotula. Banga kwandi kwendi kinkwenda kuku ka zitibisi ba me teka nwa mpelo Tata Nzambi. Mpelo Nzambi buna nsambu mu kintwadi ya basantu ba diyilu. Matondo na Tata. Nsamu we koyelanga mbiekolo ya ba diacre. Mbuta nganga ke na kutambikisa bawu Mpeve Santu. Mpeve yo imonanga bifuma bio bi luzingu lu muntu. Ntangu ya kisambu ya kafu-kafu, sambu makambu. Vwanda na beto Nzambi, Tata ya Santu, vwanda na beto. Nge Nzambi ya ngolo yonso pe ya kusuka ve. Nge yina ke kabudilaka beto bisalu. Nge ke yekikilaka beto yawu, konso muntu yina ya yandi. Nge yina ke bwelaka kumisa bivangu yonso ya impa. Samu nge sundula nsila ya nge ya kuvulusa beto na Yezu Kristu, Mwana ya nge, Mfumu ya beto. Ndinga ya nge, ngolo pe bunzumbi ya nge. Nge ke fulusilaka beto mambote ya nge ntangu yonso. Nge mosi ke yundulaka pe ke kumisaka nene Eklezia ya nge, nzutu ya Kristu pe templo ya impa. Na mutindu nge ke kabudilaka makaba, mutindu na mutindu na bantu. Samu Eklezia vwanda nene, ya zinga, pe ya kwenda na ntwala, nge ke yekikilaka bisalu ya nlongo na biselo ya nge, yina nge ke ponaka. Na nsiku ya ntama, nge tulaka na inzo ya nge bana ya Levi, samu basadilaka nge. Mpe nge mosi kumaka kikuta ya bau. Mutindu mosi, na ntangu bandaka eklezia, baapostolo ya Yezu, Mwana ya nge, na lutwadusu ya Mpeve Santu, baponinaka nge bantu 70 ya luzingu ya mbote. Bantu 70 yina, bau bantu vwandaka sadisa bau na bisalu ya konso ntangu. Samu bau baka ntangu ya kukipesa mvimba na kisambu mpe ya kulongisila ndinga ya nge. Na kusangikila bau maboko, tii na kusambidila bau, bayekikilaka bau bisalu yonso me tala madia. Na ntangu yayi, Mfumu, nge beto ke bondila, samu nge tadila na kibutu ya mutindu yina kaka bampangi ya beto yayi, beto ke kitusa badiacre, samu basadilaka nge na ntala. Tindila bau Mpeve ya nge ya Santu, samu bakwiza salaka mbote-mbote kisalu yayi ba me yekimina. Fwanisa luzingu ya bau na Evanzeli. Bavwanda na bwalakazi mingi. Batebukilaka ntima bambevo na basukami. Bazaba kutwadisa, babika lulendo, bavwanda bantu ya kululama mpe ya kuzitusu. Luzingu ya bau yonso bakwiza lemvukilaka Mpeve Santu. Sen TV Farafara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leurs cérémonies. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découvertes, concerts, promotion de vos clips et théâtre ainsi que le jeune talent. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous.